E faatalofa atu si o tatou atunuu, a o alo e faiva ai foi i tiute ma faiva masani o lenei aso. Usi maia le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Lua, 28 o Fepuari 2023. E muamua atu i a tatou tala. Ua toe tolo atu nei i tua i le aso 31 o Mati le faamasinoga a le Taitai o le Itu Agai ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi ma le Failautusi ia Lealailepule Rimoni Aiafi. O lenei faamasinoga, o lo o lui ai e le Taitai ma le Failautusi a le HRPP le Fofoga Fetalai ma le Malo i le faamaloloina o i laua mai le Palemene mo le 2 tausaga. O le aso foi ananafi, mai le faamasinoga lava, ua toe tolo ai foi i tua i le aso 13 o Mati le faamasinoga o faipule e toatolu ua o ese ma le HRPP. I nisi o tatou tala, ua faailoa i luga o upega tafailagi le faitio ma le le fiafia o le toatele o gasegase ona o le le maua o a latou fualaau masani. O fualaau o le toto maualuga ma le suka, o fualaau nei e manaomia tele e si o tatou atunuu, peitai, o le tele o lo o tele ina le maua i fale talavai a le falemai. O le tele o nei fualaau o lo o maua uma i fale talavai i le taulaga. Peitai, ua faailoa e nisi o le eseesega e fai sina taugata atu nai lo le fale talavai a le falemai. I tala mai Niu Sila, ua molia ai nei se tamaitai 44 tausaga le matua i lona aveina lea o se taavale i totonu o se fanua tanu i Rotorua ma faaleagaina uma ai le tele o maa faamanatu. E le gata i le faaleagaina o maa faamanatu, ae o le solia e uma ai o mea e manatua ai i latou ua maliliu i nei tuugamau. Ua tatala mai nei i tua lenei tamaitai e nonofo ma ona matua i fafo mai o Rotorua, faatasi ai ma aiaiga e faasa ona ia toe aveina se taavale. E ui sa talosaga le itua leoleo e taofia pea lenei tamaitai i le ofisa o leoleo. E fa moliaga ua molia ai nei lenei tamaitai, o le aso muamua o Me, o le a toe tulai ai i luma o le faamasinoga. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Afioga ua i ai le fuafuaga a le Iunivesite o le Pasefika i Saute pei ona faalauiloa e le Pule o lo o i Samoa nei. O le a taumafai e toso mai i Samoa nei le aoaoina o mataupu tau inisinia i i tulaga tau fale, o auala ma tulaga faapena. O le a se silasila lau Afioga i lea tulaga? O le mea lea ua leva ona taumafai. O le o le a foi o campus tetele lava ia le lua lea ua i ai nei, Fiti ma Samoa. E tatau ona faapea o nofoaga tutotonu autu pito maoae lea o le Iunivesite o le Pasefika i Saute. E aoaoina uma ai lava ituaiga atamai o Fiti ma Samoa. O le tulaga na faavae ai tatou, sa na o mea tau faatoaga, mataupu tau faatoaga. E maua ai lava lou Bachelor, maua lou Masters, maua lou PhD, e alu i fafo e faatino ai. E ua leva la ona ou naunau e faa General Campus tatou. Ae ina ua sau le aoga lena o mea ia na tupu nei i Fiti, ua faatino ai loa ia le mea lea ua leva ona tatou mananao i ai. O le isi lava itu taua, o le matua gauaano malumaumau tupe a le Iunivesite i i i Alafua i le va o tamaiti e avea mea tau faatoaga ona e tau leai nisi. Aua o le autu lava o le Iunivesite lea lea tatou e aoga uma ai lava tama fanau a le Pasefika. e omai i i ia isi atunuu e tai pei o Fiti e fai ai a latou faailoga tau faatoaga ae o atu tatou tamaiti i o e fai ai faailoga i isi matata. A o le tatou tamaiti foi e ave na o le faatoaga e nonofo foi i inei, e le o i Fiti. O le mea lena sa i ai i le amataga, o le faavae lena i le Iunivesite. Ae te i loa ua tupu le mea lea, ua alu le Iunivesite, ae musu foi isi nuu e aumai latou tagata i inei, latou taumafai, manao foi latou e faatu latou Iunivesite tau faatoaga. O lea la na gauaano ai le USP i le Iunivesite a tatou ona o le tele o tupe e alu ai, ae leai ni tamai. Ae tuu mai foi a tatou fanau, e mumusu foi matua e ave ni faapalapala i mea tau faatoaga. Ae manao e alo e ave mo mea o mea foi sau e ofisa. Manaia le vaai mai e alu atu e paepae lou ofu, fai atu lou fuisua, ae savali mai le teine fai ona se vae muliuumi, vali lau gutu. Ia, o mea uma na e manao i ai matua. O lea la ua foi ua faamalieina le mea lena, e toa lou pulou lou tamalo lea e pule nei. Ae ina ua tupu le va lea na vaai e Fiti, ona ua alu atu le alii lea fou, fai le mea masani ona fai e pule uma, e atamamai. E o atu la o le amata alu atu la fai suesuega, e na te fia iloa le tulaga o tau tupe o le Iunivesite. Ona faamaumau loa lea i lalo, o te sau, o te sau o le tatou tupe lea e maua o mea ia lea i ai. Aua o i e faavae ai loa le lipoti o lana tautua i le taimi e uma ai foi. O mea la na e fai i tagata atamamai. E le o sau loa le Initia lea mai Peretania a fai loa le suesuega lea. O i la na maua ai loa ia faaletonu na le pu fafa o tupe. Nofo lava le pulega ma faia latou siitaga e le talafeagai. Ae saofai ai le i totonu o le Taitaifono o le Fiti. Ia, o le tama a Palemora. Ia lea la ua faasalalau loa le lipoti. Ae toatamai ai loa ia le Palemia. Ia, o le mea la e tatau ona fai, o le sack, o le tuli ese o le alii lea. A o le mea lea ua fai, ua faasaoina le lea ae tuli le alo i lua i se tamalo pule. I le fai fua o le suesuega paupau ua mataga ai le Malo Fiti. Ou te alu atu la i le mea foi lea na ou alu ai i o, lea na ou ma feiloai ai ma lau tama faalelei le ma Keni ma Palimorama. E alu atu e le isi tamaloa ma talanoa. E lana fesili na fai mai ia te au pe mafai ona fai atu i inei se isi se isi polokalame e sau e fai. O le mea e tilotilo i ai le alu atu nofo mau i Samoa. Pei o sina au lava tala foi lele tuulafoai. Ae fai mai le tala, se o au ou te fia alu atu pe a faaletonu. Alu atu. E alu atu la maua le ia le mea e nofo ai. Ua ou fiafia la ua sau le isi tamaloa nei. Faafetai foi ia Fime ma le Malo fou. O lea omai faaauau pea ia le suiga ia aua e manatua e malamalama lelei Fime. Ia, manatua foi le taimi lea o la e Minisita Fime e le mea lalo. Kupu la le vevesi lea. O Minisita ia Loau. Ia, ae manatua foi o Fiame ua leva ona Taitaifono o le Komiti o Pulega o le Iunivesite. Tulaga lena lea e Taitaifono ai le Fiti lea. Matou talanoa loa ma Fiame ma Loau. Fai lea ia Fiame ma Loau, omai ga o. Ae o Loau lava le Minisita. Ae tupuga ma oe Loau tuu le avanoa ia Fiame. Saunoa ai Fiame i ni mataupu foi lea e tau leva ona malamalama Fiame i mea ia. Ua leva ona e vai Fiame i o i Fiti. Ia lea la na oo ai loa la ea tuuga le le mataupu lea. A ua tea i lou faalogo atu le isi mea, ua togi si tamalo. Ae na ona omai lava fikafika aveese mai lona fale, faamalosi ma faatietie i le vaalele, lele loa i Brisbane. Ia na la iloa loa tele Pasefika valaau atu le Nauru sau e nofo i Nauru. Sau loa lea nofo i Nauru. Musu foi Ausetalia ia e host i o. Ausetalia ma Niu Sila e musu foi fai se mea e vaai mai o faasino. Ia, o lena se otootooga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le loa pea i Samoa, faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.